السلام عليكم أخوي. طيب دو أكتئاب تعيز يا شو نشي إزر بريتو تشرا تخن هو واتساب شغل داسقش اشتغل سويو تأخسر تأدو تشيرمن بوستي ها أسيتي شوية волча аварий хлаэл تأخر سكتشا وпредставитель главы Чеченской Республики в Северной Осетии у Дашукаев Руслан تنقل تقولك نال سيخاجار التليفون تأخشى تو شاحجة تقيتشير شيكر تيك بوستي عستارش چون داتو يخشى تو بقال اشتواري خليو تعال لازم تقوات اشتا بريستوب خليو اشت رابط لشين ايلو تو كتك خير من هما دات ايل ديل انهيتم تاني اسيت ساحة هوقن يخلي رسل كيا تابخيتي على سيكوندي عبياتي يرسل كيا يو رسلان سيكديل جوابي هوقشوح قداحة خوزيتشون دال احتو دال أزربال أخبول خلش تيك أواري يوقي نسبة لشا دال مارشال دويل مكشوش كانتنا. السلام عليكم. По группам, да, хайкаси, я машин озер, бетонакит, я машин лозя. Эпилепсия, приступ, ходи озерлен важу, сага. По группам, да, хайкаси, ши волчу, сак хатвал его. Мочкорт пост ишан, чермен пост ушан. Салам алейкум, салам. Я уже проверил. Там, значит, часа 3 тому назад они ехали со стороны Нальчика на Черменском круге. Два парня за рулем очень за приступ хила. Он в бетонный блок врезался, и блок дал лёж. Камеры тяца окус так хила, чуть-чуть его камеры зацепило. Я с начальником поста сейчас связывался, он говорит, ничего особо серьезного нету, судовая шумодуя, молодец, лазинвац, вот с кантом за рулем очень приступ хлебов. Так все живы, здоровы, никаких серьезных происшествий, так мелочи. Полковник Макоев, начальник поста.